Ale, welcome back tiu tin, welcome back chu ipi ham tile, episode amasa pa na vet lou jeh u hin tun, I mean, a topic ani na pa cheu tin, a topic khat na pa chu Venom pa chun anoiya links kikoi di hi in, che pa chu ana ve uvin lang. Tun loipa toh ana kihoulim kit u tin. Loipa hi tun alhun a pat na a Torah jil thu ina sei uvin, i chan alo pa chu, alolhin pa chu asei nom hi in tun seidoh sah u tin. Kei het khat um in. Ti chu khat tuna marriage vel a mi gop theina pa khu certificate anei ahi tan. Chule kana het ja khat chu school lampang toh kisamkai khat anei in. Ken ka hepon, chu chu aman hin sei chin tin. Hiche pa chu khatuna toh mi gop theina nanei hitam, ahilou le school toh samkai pa chu hin sei chin in na tun, hiche chu ama seisah u te. Ken hichu chu, tuni lha podcast a poimo jong chu ahipon, hijongle, adoh adoh ta le, kitilkhouna ding lang pangin heidoh iti no. Ei bang chu ka loite hon jong ahet mama diu va, Johar a India um lai a chu Ivrit jong sim thei lou kihin, Aleph Bet o Siddur o kisim thei lou hin. Israel hung lhun a Aleph Bet hung kisim pan a, Aleph Bet o chule Siddur sim dan hung kisin a, Torah hung kisim to peh a ki um hin. Amasapen a sei dinga chu, ken BA ti ding tin, Israel a dinga BEd, Bachelor of Education, Toar Rishon pa chu ken Baruch Hashem, loite ho hin tin, ajole Rav te ho hin tin, insung mite ho hin tin, kithopina jal a chu ana kichai hamham in, Toar Rishon BEd pa chu. Ken thil bai chu ahipon, Ivrit pao, BA level a, BEd level a, college ho a, Ivrit na gasim a, shiur gangai ding, answer ho bol ding, sut ding, jih ding kiti chu thil bai lou chu. Ahinla, mihem hina jal a chu natoh ngai, natohna sum le pai hol ngai, cha le nao, Baruch Hashem kinei kivah ngai chu la. Hia chu Torah sim nom lheh jongle hin, hichu jong chu poimo hi chu la. Ajeh chu, ihetsah ma banga Adam Rishon, chonset a kona chu, na ulsa lunga na natoh a, neh le chah nahol ding ti chu la. Hia chu, hiche ma banga chu, einong professional line ti ding ham, natohna dinga line khat pa chu kinei phot phot le kati a, gatoh khel khel ding ti nailou, kinei phot phot le bana, apoimo dungjui a ngaichat le a, sum le pai hahsatna nei a le, toh theina dinga chu, hiche pa chu kana bol hi, hijongle ka ikar katup pen chu, yeshiva um thei laisea, Torah sim thei laisea, sim ding pa chu hin tin. Chupa kiddushin ho chu, Israel a um ho jouse nong hin tin, khatuna, Rav pa toh kithu a, Rav pa nungjui a, kabolna mong mong hi 40, 50 jong val ta mai thei chu. Achu tamdan a chu practical mong mong a kibol pa jong chu. Hiche dungjui a chu Malot a Chief Rabbi hin tin, Rosh Yeshiva pa hin tin, Rav pa hetna ho hin tin, abona, hiche dungjui a chu ama nong bol thei tante tia, isur na. Isur phalna hung pe jeh a chu kibol thei hin tin, iti lom lom a chu athem ipi kiti nailou pi chu hijongle, upai umlou mong mong a kichensah ding umlou a ahile bol thei ti thu hi bou chu. Ahuti le nangma bol mong mong a chu nabol long um nailou na, tu dia chu. Thum le li lang kabol ta chu khat chu. Kana kha hi in chu, abol ta, abol thei pa chu kana het ahin, abol tai ti pa chu kana he hin, kipa um in, chu kan dohna lou chu, ama hin abol thei ta ahin, abol di dan pa hoi ta ahe khat, ahelou khat in gamo sei sang chun, ahe khat in komin kiseisah le tin, kakhul le le le. Kaloipa mama in ana bol thei kit in chiong chu akijen lheh jing in, question pa hi tua hi hung kichen tin. Ahile, khatuna chu poimo ahi na, mihem a dinga chun. Kichen patna, insung sem patna ahi. Ahile, tun, khatuna a khu nang gel a khu, mounu le moupa khun, apoimo dan pa chu nanop le a source a pat nung nasei thei in tin hiche pa chu phalna kape in, hiche nilhah tah a khun apoimo hon dan pa khu mipi het din nan seipeh thei ding ham? Ken hiche topic hi chu mipi atampi jah dinga jong kasei nomna sot ahitan na hiche chungchang hi jongle, eisei a chu ipi jong kikhel chom ding ham chu kiti a jongle, isei thei a le ipi amang ding jong um ding lou pi a. Chu eini kihoulimna pat a idea hi na. Apoimo pen hi, hiche lutna dinga chu sao jep jong sei thei am? Kholou, kholou. Sao jep seina dinga chu khatuna, mahuta khatuna, khatuna meaning tah pa hi, ipi ham khatuna ihet diu pa chu amasapen a poimo hi chu. Ajeh chu ipi ham tia le, mounu toh moupa loupi dan, ipi jeh a, Khakhamim ten mounu toh moupa kichen nilhah u kha chonsetna jouse jong akingaidam e kiti chu. Achu, kingaidam thei chonsetna jouse jong kipu tobang hi chu la thengtah. Chuche a chu khenkhat in Erev khatuna khu bu angol jiu hi chu. Achu Yom Kippur tobang chonsetna idam sunga igollhang nunga alaiya, ajat jat ibol kihelou. Chonsetna jouse kingaidam theina dinga khatuna jana chonsetna jouse Yom Kippur tobanga um in kiti chu. Anikho thengtho dan pa chu hi chu. Achu, mounu toh moupa nung ahet dinga poimo kasah chu ipi ham tile hiche nikho hi thengtho tah a chu vanina Yom Kippur nikho imat tobang uva bu aneh tauva jongle khohna umlou eiho Sephardi te dan a chu. Achu, thengtho tah a Yom Kippur tobanga Yom Kippur a koi jouse gari jong lhailou ihet u hi chu la. Strict chena Hiloni iti pen u hougut lou, iti pen u jong Yom Kippur nikho a chu kitheng hi chu la. Achuti a le khatuna nia chu mounu toh moupa nung akihet di chu hiche nikho hi thengtho pen nikho hi Yom Kippur tobang hi tia, Yom Kippur nikho amat tobang chan gei a chu um tia le hoi pen nalai chu la jeh chu, achonsetna kingaidam nikho hi chu. Achu mipi hon nung ihet diu chu, hiche tobanga nikho a mounu toh moupa kingaidam theina Yom Kippur nikho tobanga ga ki invite kimu a, ga kiche thei a, ga kipang thei chu. Mo mai mai kei tapoi kei jong, hoi deu cha, hinkho kamat a hiche nikho thengtho a chu, hiding bang chet a kajahpi a, kakipapi a. Thanom tah a kaum a le kei chonsetna jong kingaidam pha thei e ti pa chu, kihet ngai kit chu mipi te a dinga jong. Hia chu, apoimo pen a, hiche a pat a chu imu thei u chu ipi ham tia le, khatuna nikho kiti hi, leiset tahsa nopsahna, mo gulau a, eima doidoi dan a um ding pa hi, Hashem, kavod Hashem, ahilou le nikho thengthona loupi dan, Yom Kippur nikho tobang, ajole Hashem dan thupeh toh jong kisam kai lou chu, hiche chu, igel thei louva, igel them louva ahile, leiset tahsa nopsahna, club hall a ga kiche tobang hi chu la. Achu club hall a pub a ga lam dinga kiche mai mai tobang chu, akhatuna chu, thengtah chu, ahi ding ma chu, kedusha pa chu, thengthona pa chu, anei lou ding, a value pa chu um talou. Hiche chu ahung um laise a chaichaina thenga le, club hall tobang ahung kijang ding tai chu khatuna jong. Achu pub tobang ahung kijang ding tai chu. Ajeh chu ihet diu chu hiche nikho hi, Chassidut langa kisuna, mounu toh moupa kichen hi, amani bou hilou hi chu. Hiche nikho thenga le mipi cheng nung ageldoh diu chu. Sinai lhanga Hashem toh Israel chate kei jong Hashem toh kicheng kit tia kigeldoh athah beh a, kigeldohna ding ajole tshuva athah beh a, ajole Hashem toh kinaina, wow, Hashem kajipa hichan kahaimil hitam. Hashem toh kakichen hichan kahaimil hitam, kigeldoh thahna dinga khatuna che ngai chu la. Achuti lou a le, eima leiset tahsa nopsahna mai che a le. Akedusha thengthona pa, musar Hashem toh kinaina pa, imacha ipuilut lou hi chu. Hiche chu, thengthona pa chu lhasam hi chu la. Ahile, tua khatuna vela, around 40,000 shekel ho mo kisen na, asum langin, leiset langin hisap tangin. Mo se ahipon tam tho in na. Chuvela chu, eima poimo dan pa chu kigel na, kapoimo in, chinla in, kei teni kicheng kahi in, poimo tah a man ding chu poimo in na. Hiche jeh a chu halakha jong kisuna, edim a pang ding ho, witness a na monu toh mopa, ajole monu toh mopa bou hilouva, a witness ho chang in chuva nei dia kiti chu. Achu chupa bol masanga. Witness a pang di ho chu itobang mi hi dia? Hiche chu Meshachet Eduyot ti dia, witness a pang thei dia tamtah um chu, Meshachet Rosh Hashanah a jong kisun a. Sabbath mang lou mi chu hi thei dem? Hiche ho chu topic achom mong mong a sei ngai chu, ajeh chu eihon kihethei talou chu. Anim pen a, a line a sei ing ding. Sabbath palkeh nati pa jong chu, ipi jeh a palkeh ham nangma mitmu a nasei mai thei chu. Ahivanga chu, alunggil a pikuach nefesh thil khat abol kha jong nahet lou mai thei chu. Pikuach nefesh lou ti tate. Okay, pikuach nefesh lou halakha pasal a chu Sabbath Pharisee a mipi jouse mu a palkeh khat kiti chu edut a pang thei lou ajole gambler o, ajat jat tamtah, agu chu, agu a palkeh pa chu na. Ken, hiche ho chu jao thei lou chu la, agu a iti, en kihethei lou chu la. Hia chu, halakha mesubach hi chu diyun tamtah um chu hiche eduyot chungchang mong mong a jong. Hiche a chu halakha tulai khang a. Iloipa hi mana mo chu mo pan thei lou tina chu la na. Ajole, monu toh mopa toh inkon kinai hilou ngai na. Inkon kinai taphot a khang a, jat jat kinaina nei phot uva jongle jao thei lou hi chu. Achu, halakha u hi chu. Achu, agil um chu, a source um chu, ipi jeh a tam, a reason tamtah um na hi chu. Jongle, apoimo pen a chu, tulai khang a chu, ahoi thei pen a jah ding chu, a halakha hethem mi, avrech Torah sim ham, ipi ham a inkon toh kinai lou. Hichu chu ijah thei a le ahoi pen hi chu, eduyot ding ajeh chu, khatuna kibol khu ihet diu chu apoimo pen a, apoimo pen a khatuna kibol khu. Monu toh mopa sanga witness teni poimo jo hi chu la. Witness teni aum lou vai le khatuna chu lo kayam hi chu. Um lou tobang hi chu. Ketubah kisun jouse jong khu witness teni sei hi chu la. Achu apoimo pen chu witness hi chu. Hia chu witness iti lhen ding ham. Hia chu hadracha khatuna bol masang uva ajil u hi chu, chu a jouse jong. Tun, aban che kit leu hen, chan chu in seipi, chenpi tan, tun isei jouse hi, tun eimi style khat in hap leng. Eimi style a chu tun nang hile chun ipi nahi dinam kan vet ta hi de. Nachate ipi hung hi ti dinam tun, chinuch isei a le, nachate ipi hung dinam ti. Hilou, eiho sese ipan khom uva ahile, hung hilou di. Kei kachangseh a chu nei vet uva ahile. Kahi thotho ding kei jong eimi mo. Chi tabang chu hi in, tun, seilou a kho, nang toh ken kabol mana chu apha hilou in. Ibol pa chu asi pa chu seidoh ngai in. Ken nang nahung bol teina hile tia, ken kahung bol phat na chu, ibol khom pa chu, ahung pha ing ahipoi na. Ibol u pau, asi pa chu seidoh ngai in na. Chi pen chu hin seidoh ing katin. Tun eiho chi dan nong in langa pasuk mefurash um hi chu. Leng Solomon in ipi asei, Leng David in ipi asei em tile, Sur mira ve'aseh tov ati chu. Thil phalou chu, thil phalou a kon chu kikang koi in lang, thil pha bol in ati chu. Achuti a le thil phalou nakoi kang theina dinga, nakikoi kang theina chu nahet ngai chu. Ihet lou pa hi, ihet lou ahile chun chonset thei hin na. Chi pa chu tun, aban chi ve leu hin. Kasei banga chu tun eiho in langa patna, hodua patna, ihung u ahin na. Mi jouse, ihung na jeh u, ihaimil pou tin, ipi jeh a hung hiu ham ti, ihe soh kei uvin na. Ahile, India langa chu itobanga kicheng te ihi pouvin na. Ikichen pau hi langa ihung u lhun le ajat chom jep tan, a standard pa chu. Hall khat kila in, ihe soh kei uvin ache dan pa chu. Ahile, che kalval a chun, halakha jui ding neo khat hung um kit in na. Che atah alhangpin kachena ho hin ajui be pouvin na. Aboi chu eihon ijui lou pau chu. Aboi tai te tau te chong chu. Haimil tau te te ta te. Ahivanga chu ikichenna Rav khat ikou nom kit teitei uvin na. Rav pa hung na dinga chun abula patna a khatuna pa chu ahi ding bang tah a. Ina bol lou kit ahin Rav pa aum ji um kit poi na. Kasei pa chu numei pasal kikhen di ti ahi na. Hiche hi a hall hi kei langa kicheng ong kahi pon, a hall hi 40,000 vel, 50,000 vel ipi ta ahile, a hall khen chu isei ahile ipi hahsa diham kati in kei vang chu na. Nei khenpi uvin iti lou ham, ahilou le kachena jouse a akikhen be pon na, akikhen nong um in. Malot chu gasei phata di leng, Malot na yeshiva kicheng ho vang chu kache lah lah, kisuk kasah pen loi hin na. Chule, naote khat akichen a, Fara village a kicheng pa, akichen u chu. Akicheh chep jing in, itobanga 40,000, 50,000 kila a, alakha lou tah a ga kibol a, rapang um pei be lou na, um pei ning kitel jachat um kasai na kei vetna chu. Ile, kakimik jing chipa chu ikhen thei lou ham, ipi da, iti dan ham na. Chipa chu, ikhen lou pau hi ichan a poimo, hahsa nasa am, nagel dan pa chu nasei. Hon, dohna chu, ken poimo mama hi jang. Hiche dohna chu, ipi jeh a eihon, ken ikhen louna chu, adih chet a chu ken seisetna hilou va, ihet lou jeh u hi chu, ihetnau lhahsam jeh a, Hashem ginna jou le, a Torah ihetna pau, alhahsam jeh a hin tin, hia chu alhahsam, he nailou hi jeh a chu kibol kha hin tin. Ahinla, hall ho jouse chu, isei dinga chu khatuna hall ho jouse chu, koi thu ham alen pen chu, mounu toh moupa hi chu. Mounu toh moupa na sei sei chu bol diu hin chu. Hafrada kadei uve, hichu chu ka numei pasal kikhen ding, neh le chah muna jong, shulchan jong numei te chom ding, pasal te chom ding, asei dungjui a, sum amu chu la, sum akilah u hi chu. Hia chu sum alah uva le idoi doi dan a, i order, eima doi doi dan a, abol diu hi chu. Ahinla, apoimo chu, iloi le pai, ikoute ho, ahilou le amipite hon, ahung teng uva ahile, leiset tahsa nopsahna pa ilhepna len pen hi chu mihem a dinga. Leiset tahsa nopsahna chu apet pet a nopsahna pa chu hi chu. Ju le sa don ham, la ngainom lai la kihepoi, kol la kihepoi, ajat jat sa mo kichop ding. Hiche pa chu nopsahna hi chu. Hiche pa chun khatuna chu nop tave tina um hi chu mihem tahsa nei hi jeh uva chu. Achu lhagao lang pa chu ahet them lou jeh uva, athengtho dan Hashem thupeh ahi dan, ahilou le, Hashem in adan thupeh dan le mol ahi chet chet anei dan lhagao a dinga, lhagao kimu thei lou tobang a, hiche chu kimu let lou ahi jeh a chu ei mihem ho hin, kilhasam, hiche a chu kidang ahi jeh a chu, hiche pa chun, lhepna pa chun ahung jo jeh a, leiset tahsa nopsahna dinga, eima ngaichat suhbulhitna dinga nopsahna pa chu, hung hat jo ji chu. Hiche jeh a chu, hiche apolang thil vetna mi kichom a, hung lang a, nop a, hung e uva le, wow, khatuna chu loupi tave. Leiset tahsa mitvet hi chu, hiche chu. Ahivanga sunglanga lhagao mitvet um hi chu la. Apam langa um tobanga sunglang um hi chu. Achu lhagao mitvetna dinga chu hoilou hi chu. Hia chu mihem hi jeh uva chu apam lang pa hi iha vet jeh uva apam lang pa hi kimu thei, apam lang pa bou a nopsahna kilai jeh a chu hiche pa chun lhepna pa chu kitang lai chu tamjo. Ahinla, eiho hi leiset pumpi a dinga lhagao Israel chate hi nam 70 ho a dinga, leiset pumpi a dinga lhagao amugil ahi jeh uva chu ithil vet di dan u jong lhagao mit a, sunggil mit vet a vet ngai chu. Achu i Torah u mit vet a, i Torah u dan thupeh toh kitoh a, Hashem lungdang lang toh kitoh a, hiche mit vet pa chu i vet diu, leiset tahsa khovel a mihem thil vet dan a i vet uva ahile, ipi kikhetna um na khatuna. Kikhetna um lou hi chu la. Achu i kikhetna thei pen u chu, lhagao mit vet a, asunggil mit vet Torah toh kitoh a, Hashem lungdoi langa vet ding pa chu poimo hi chu. Hiche avat laise a chu, apolanga thil vet i vet uva, kipah thanom a leiset tahsa, midang Gentile ho toh kibang a i um uva le, i thengthona pau, Israel hina pau chu lhasam hi chu la. Tun, i gel u khat. Ken vang chu, langa pat i hung, i jeh uva chu India pat hung jeh a chu, i hung lhun u le, abol dan ngai pa chu ragil i sah u hinte tin ka la in na. Ei hi hung len, Israeli te, Khiloni te bol dan pa chu ana ki copy kha mai thei hin na. Kisei thei pon in, ken bol mong mong pon nge ti jong, ka sei thei di pon hi jong le. Hichepa chu, ihung na pau chu Menashe mina ihung u hin, hichepa chu ihaimil lou ahoi pen in na. Aban che be kit le hin. Achu, Chachamim te sei chu la, Menashe chu otiot neshama iti chu. Hia chu, lhagao langa iha vet diu pen ijeh chu lhepna jong hat pen a polang ngen a iche kit u chu. Tun, among mong a, nang gel a, akhatuna chu hitabang chun ibol tauve. Alheh dang, lamdang thei di dan lampi itabang nagel am? Kei gel dan vang chu, kei gel dan sei nge, okay? Kei gel dan a vang chu, itabang chu inlang a hung ibol kha hung hilou. Aboi pen chu, aboi kasah pen hi, tua hi ahan ho, atamjo hi, kei jing hung khatuna kache pei tapon na. Kache nom talou ahin. Ajeh chu, akibol dan pa khu nom kasah lou ahin. Kadei, halakha adih poi kati jong ahipoi jongle. Nom kasa pon amihem hina in na. Halakha chule afel ahisa in. Jongle, amihem hina mong mong a anom poi. Anom lou chu ipi ham tile, light aphe lap lap jing in na, music asan toh kihou toh them lou, thu le la um lou, abang khat loi hung lut na, sum tamtah aseng diu ahin na, mounu le mopa khun. Itia nopal thin na tabang in um in na. Hichepa ho khu, nom mong kasa mong mong pon. Kei gel a chu itabang in eimi ten kibol thei le, eini bou gel dan hin, gel dan gasei le hin. Halakha mong mong a hitabang bol ding aum mong mong poi na. Light ho gaphetsah teitei di ti jong um poi na. Music ngai teitei di ti jong um poi na. Full volume ti di jong um poi. Ahuti ahile, ahoi pen chu, eimi ten inlanga hung ibol kha lou. Ipi dinga langa hi ragil kisa ding. Eimi style a kipodoh hen lang hile. Eimi style kipodoh ding chu ipi ham tile, light jong ahi bang banga um ding. Na, alasa group khat, band khat ikong nom am ol ol a, nom tah a sah ding u. Ahilou ahile, music kiplay theilouna hila Simchat Torah a, alampi uva chu thetna kilam jeng, i ul long jeng a kilam jeng khu la, la sah uva. Hitabanga khu ibol a, ahilou le, eimi style mong mong a la, Ivrit la kahepoi ti ahile, ihung lhun uva, Kfar Kassim a kahepoi aum loi. La isah uva, mitlhi long long a isah uva, lam kul mi ihiuvin na. Ahile tehse ho tua, khatuna hung nom tapon, ahan ho hung nom tapon, hung nom na diu chu, ahoi pen chu, la kisakhom hen lang, lam kul mite ihiuvin, kilam kul chet chet hen lang na. Pasal sese kitukhom hen lang, ahung sese, mopa, apa, aloipa, apa loipa, na, kitukhom hen lang, kilam kul hen lang, kisa dip dip mong le, ipi khohna um mong, asetna um mong, halakha pat na ne na. Ahuti le. Chuti le ahan ho bou hung kit di ta chu. Tun, akhangthah ho chu aboina chu, kasei se nom poi ni jong le. Amaho hin tun light thi jap jap pa khu, light hat lou pa khu, kei vet in nom asa uvin na. Kei jong leng don leng nop kasa ding hin na. Don a i kik hat dihset hin na. Hichepa chu min 10,000 le 50,000 vel seng a theng tah a kitoh tah a man thei ding pa chu club hall tabang a i man pau hi. Nang alampi adang hitabang in kibol e ti nagel um am? Ken nei ngaidan tamtah jong sei thei tin jong le ka ngaidan ho la themkhat in sei leng na. Amasapen a mounu toh mopa khu khatuna masang khu hadracha kineipi ji chang. Achu hadracha nei mi jong numei lang jong pasal lang jong um chu tamtah. Um ta chu. Ei bang chu nei tamtah ve jong kinei ta chu Baruch Hashem. Achu apoimo pen chu Rav pa toh kei bol dan a chu mounu toh mopa koma kasei u chu ipi ham tia le, ani khu thengtho dan, apoimo dan, aloupi dan. Hichu ju le sa a leiset tahsa nopsa numei pasal um khom a, hichu nachai ngap cha nam tia. Khopsi kipi chu, bechira khopsi free choice kipi chu. Achu bol ti tia le mo pu i chu la. Hivanga bol lou thei ding na chana chu ahoilou dan, aphatlou dan. Numei pasal kitoh kha ahoilou dan. Ajou le nikho thengthona chu tobanga chu, khol tobanga bol ding pa chu hoilou dan kiseipi chu. Achu alangpi a tamjo kikham jou nai chu. Jongle guhthim a chu mi hi lhepna kikham jou lou, mihem dai kikai jou poi di tobang a chu. Aning ning a chu um thong, ahi di mong na chu jongle. Hiche chu Hadracha nei ho, imite lah a jong um a le kasei nom chu. Hadracha nei ho numei lang in tin, pasal lang in tin, Khatuna nikho loupi dan, apoimo dan, hiche ho meimei a leiset tahsa nopsah meimei lou dan, Hashem thupeh dungjuia kicheng, cha le nao imasang ding jouse ichung thu kitan nikho, tamtah cha le nao phat le phat lou ding, inu le pa, lhagao ho jouse jong, ipu te ho jong hung, Hashem jing le sun a Shekhinah um nikho ahin, ti ho iseipeh uva loupi dan, anikho theng chu iseipeh uva, hiche nikho teng chu le ju le sa nopsahna meimei lou, nupa pasal, numei pasal, toukhom a kisuhkhah lamkhom ho, la theng lou ho, kolla ho, jat jat ho, lha lou ding dan ho, seipeh ding chu, a option masapen a kakoi chu, ajeh chu amani thu thu hi chu Khatuna ho chu. Ajeh chu sum apeh lou ni chu la, doi doi dan uva bol thei chu music in tin, ipi jongle amani bikhira hi chu la. Seidan chu, nang tun, naseidan chu, Hadracha bol ho, nangni chu nakisei chin tan, adang ho in asei ngam lou ham ahilou le ipi dan a hitabang hi atamjo in ibol thei tiu ham le. Nang gel dan a chu asei ngam lou. Ken, asei lou jong hi maithei, jongle, ahe lou ham, asei lou ham jong hi maithei na. Asei uva jui lou jong hi maithei chu, ajeh chu lhepna hat ahi jeh a chu. Achu apoimo pen ahi chu chu, amasapen a focus ding Hadracha pi um uva le na. Achu focus ding anina chu, ken, amounu toh mopa hilou, amounu toh mopa chu abui diu tai chu Khatuna chu. Achu, atu le be kei poi, amo apu jep na. Amo apu jep ho chu numei ho chilang, pasal ho chilang, hafrada um ding chi ho, tia amo apu di khat jong, chilang panga chu kisabui ding khat na. Achu, a inkon langa chu mopa in angansi ding ham ahilou le ama le ama kipedoh ham. Hiche tobang chu, kisabui ding um ding. Ken, ajole music ho, chi light pa ho chu, kholou pi chu, hiche ho chu, ma nop asa uva lam uva le. Ala ho chu thintho a, chule numei pasal a kikhen a, hafrada hoilou cha um a, achu kipah thanop tah a, kichih tah a um thei a le. Hiche ho langpang chu abuina behseh um lou pi chu. Ken hiche a chu apoimo pen chu amipi ho jong tua, amipi ho koma sei ding hile. Amipi ho jong kei in tin nang in tin koi jousen ihet diuva poimo chu. Hiche nikho thengtho a Khatuna kache hi a message hi Hashem toh kei kichen nikho athah beh a kahaimil jouse. Kageldoh tah Hashem langa kile hun na ding ahin. Hashem toh kakichen Israel chate Hashem toh kichen. Kei toh jong kichen Shekhinah toh kakichen, Shekhinah hichan kana haimil na tia, kisihna lunggel athah beh a um teng le, Khatuna loupi dan ilungsunga ihet teng le, ache tia dinga jong thanopna hi chu message hi chu. Ajeh chu, Chachamim ten jong chi message aloupi dan chu. Chachamim ten jong, simcha, kipana mun sangin thina mun in che le hoi joi pha joi ti chu na. Hia chu, Leng Solomon in asei chu. Ajeh chu ipi ham itile message gamudoh pa chu poimo hi chu ichena pa chu. Ajeh chu nang leng khatvei tile nathi ding a, nathi ding ahi a le, mithi na mun a chu chen lang message kilah in nalungsung sukha tang, nalungsunga lalut tang, namasang ding chu tua ipi nabol nalai na kigeldoh tang ti chu. Hiche tobang chu Khatuna nache a jongle, ipi na ka message kajildoh ding, Hashem toh ipi na kakinaina ding, ipi jeh a Khatuna mitzvah ipi na, ipi jeh a thupeh ipi na Khatuna ti pa lunggel nei ngai chu la hiche a kona chu ilungthung chu tho Hashem, wow, thintho dan, loupi dan. A chu thil man thei lou bolna dinga chu kivengdoh thei chu. Okay, okay, tun aleiset thil thu in sei talen, achaina dingin, Khatuna chu na. Achaina lang mano tin. Phat hung sot tan, tun ache ho in, iche dan u hi, style pau hi, a Khatuna chu style pa chu, ana lhung masa ho, Israel a um masa ho style i copy tauve na. Ale ache ho hin a style hi i copy thei lou khat. Kei mu dan a na. Kisuh chet chet lou tun hoilai na tou ding ham um lou na. Upa ho adindoh le upa ho touna mo tou chapang khat atou ding ham tile na ti khat, amumal um lou um in chepa hi Khatuna hi, kiche chet a kou khat, kou lou group khat nung invitation iti pi ding ham ti tabang na. Kou lou group khat nung hung in na. Hung thei kit in. Chi kisuhtup lou le, anoh pha in hoitah a hung di hong kihung thei poi na. Invitation pa hung itabang ding ham, Tun Yadiel ahile nang bang le Yadiel and family ti le. A family pumpia chu um mong mong hinam touna ding chu na. Ahilou le. Yadiel bou na mo ji ang le family jong a hu am ti pa chu. A chi di dan pa hi, a seder pa hi, i thim nai pouvin jong le. Thil dang hi i thim uvin, thil, chi pa hi i thim deu nai pouvin, chi ipi ti na gel am? Ken Israeli te hon chu ni ti bol uvam ti a le masapen a. Hiche ho hi invitation kai a ho jouse chu. A hop nau dungjui a chu koi hung thei ding ham ti a list khat u na masanga. List a la uva, a hung thei ding ja ja chu. A pe pe la hiche a la u chu hung le hung lou chu chom ta chu jeng le. Hiche list mi ijat hung thei ding ham ti dungjui a chu list a la khom ding a khu khu a nei un tin a in kun kun uva ke poi. A chu list nei un tin a table touna diu a jong a min list u jong koi un tin ahilou le ipi ham a seat a ding a na. A chu koi un tin, i chu a chi uva le a list dungjui a chu sum ga liu uva le um lou, ga pai uva le um lou, kitup chet a chi thei chu. Hichu chu a hoina hi chu. Lai ho masanga jong chu, da jat jat, community jat jat um na chu. Eiho bou masapen kilou pi. Mi 100, 300 hol la na dinga chu, 700 lhung jong um chu eiho masa midang ho jong. Tamtah um na chu jong le, hichu chu olo la khantouna. Khantou lou na, olo la, olo la suhphat di chu chu. A hoi lou jong hi di lou pi chu, a hoina khat chu. Wow, mi hung lhom kha le. Hung tam kha le, wow, kipa mai. A no mai, ti thei kit chu. A chu, a hoi lou jong chu hilou, tin a chu a list i la thei a hoi lou cha a mopu te hon na. Khatan du to kala to kisam kai a in kun hon. Ya chu a khu khu a i chi lai a chu card ijat hung kihom in a mopu te koma chu mi ijat hung thei dem list ho la a. Chi dungjui a chu i guna le chu hoi chet i chu a ji chu a thona table ga hon be ti um lou. A thona sum mo se na hilou le kiphalam ta mi touna di um lou ti ho um lou. A chu ei thei chana a jo le i ka hap nom chu in kun tin tin ei lou vai le, naosen chapang tamtah ga pui a in kun a, ga kitol pa jong hi, kiphat lam um chu khat, monu to mopa dinga, mi touna di um lou, ja neh le cha, 300 a ding ko, 400, 500 mi um ti ngo chu. A budget kituh chet banga um kha bang le, hap be ding ti ho bang na, chu ho hi, a buin. Sia chu hoi pen chu, fel ngai ti nai chu, monu, mopa lang hi tin a in kun te hoi ti. List ho, table a mi ijat nong thei diu tia, het masat ngai di dan chu. Kipa min, khatuna lang loipa, ana experience mama ingin ken kana het nai lou hi. Ka ginchat kalval in, ei seipeh hoi in, ka chiman um in, hichan chun chai phot utin tu hi a last ti jeng thei jong ahi poi in, ol ol in, mipite a phatchomna ding, i khantouna diu, dei jeh a, chi hi hung kigong ahi in, ana veu tin, ana veu tin, share jong ana bol utin, hapipi in, i deisah ho share ana bolpeh utin, chule, chi hi achaina ahi poi in, a hoi jo, a pha jo, chi sanga loipa tong, topic dang ho abona, a tha a um ahile, hung kito khom kit tin chi hi a first time ahi ti pa chu ana heu tin, hichan hin ana chai phot ute, toda raba. Shkoyach.